Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 2 tarík Julai mac 2026. Bicíbbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi: Militari kaunsilor bom hámla, Ruáingga ókkolor moot. Myanmaror president Laot mazé visitor elam. Fortify Rightsor aros, Malaysiar zominor Ruáinggar uore nozor di zaibar. Hátiyar dóijje dé dhaye fottek mace Ruáinggar torfóttun thiañ foicá tulonor zoriya Ruáinggar perecan. Aijjar hóboror húlasa: 2016 dé 17 salot Myanmar Arakan Stateor bútore Bormar zalem hókumot ókkol, ziín niki militari kaunsil janta ókkol asé, híinine becá beci eilla Ruáinggar uore edde Rakhain ókkolor uore genocide salaiyé dé híbat mazé Ruáinggar uore héilla specific genocide salaiyé dé, héilla kotole am edde, rape edde, sexual harassment edde, child abuse salaiyé dé, héndilla ethnic minority, koum forok, zat forok edde ar dórmo forok goríyone Ruáinggar uore becá beci zulum ókkol goijjé dé héçe bútore. Ar héndilla 2016 dé 17 salot Ruáingga ókkol Arakan Stateottún bair gorí diyóne héilla 2024ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhaye terrorist e Arakan Army ókkole héilla ziín niki Bormar janta ókkol asé híinilloi against héndilla lorai ókkol goríyone Arakan Stateor bútottún Bormar zalem hókumot ókkolore bair gorí diyóne héilla aij foijjonto hókumot salai aiyér dé Arakan Stateor bútore. Ekonor thaimot ziín niki militari kaunsil asé híinine wafes lorai ókkol gorí zar buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Butidong cóorot mazé gelde háliya háñtzon foijjonto Ruáingga ókkol moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ziín niki háñtzon foijjonto Ruáingga ókkol moot óiye dé héçe bútore duwá gura fuain ar maiyafuain edde morotfuain ókkol becá beci moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot mazé héilla Mongdo uttoroyó becá beci lorai ókkol hámla gorédde héçe bútore héilla háwai jaáñsor laineyó becá beci lorai ókkol hámla gorér buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot ziín niki Ruáingga ókkol Arakan Stateor bútore asé, hítara becá beci dhorot edde, perecanot edde, sintat asé buliyó riport mutafek zana giyé. Arakan Stateor bútore ziín niki Ruáingga ókkol asé, híininor torfóttun becá beci duar aros goijjé dé híanor fúañti dece bidece ziín niki hókkor dhai ókkol asé, híininor torfóttunó becá beci bisar ókkol sar buliyó riport mutafek zana giyé. Arakan Stateor bútore Ruáingga edde ar ziín niki Rakhain ókkol asé, hítarayó becá beci perecanot edde sintat asé dé híanor fúañti, Ruáinggar fúañti fúañti Rakhain ókkoló becá beci moot ódde híanor fúañti one héilla ziín niki Arakan Stateor bútore Mog hátiyar dóijje dé dhaye terrorist e Arakan Army ókkoleyó héilla uldha wafes hítaralloi lorai ókkol gorédde héçe bútore militari kaunsiló héilla moot óileyó Mog hátiyar dóijje dé dhaye terrorist e Arakan Army ókkol becá beci galit mazé ekon asé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Arakan riport. Myanmaror héilla neighboring country, motolob héilla Dháke bazaror dec, ziyán niki Lao asé, hénnanor torfóttun, zibá niki Laor president héilla Thonglong Sisoulith asé, híbar torfóttun Myanmaror president Min Aung Hlaingore invite goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot zibá niki Myanmaror president Min Aung Hlaing asé, híbar torfóttun Julai macor 2026or 3 tarík óiti 5 tarík foijjonto officially visit goríbo buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí duní decot mazé dustiyani ókkol bañdíbolla buli ekonor thaimot Myanmaror president Min Aung Hlaingor torfóttun Laot mazé visit goríbar asé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Myanmar riport. Muslim Rohingya refugee ókkol ziín niki Malaysia edde Thailand, Indonesia zaibolla kucíc goijjé dé híanor fúañti ar becá beci Rohingya ókkol ekonor thaimot mazé Malaysiar zominor ziyán niki detention centerot mazé Rohingya ókkol asé héçe bútore becá beci Rohingya ókkol moot óiye dé héçe bútore Fortify Rightsor riport mutafek zana giyé dé Rohingya ókkol 465 zon foijjonto moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. 2021 óti 2025 foijjonto Rohingya ókkol ziín niki héilla Malaysiar zominor ziyán niki ziyól asé hénnanot mazé Rohingya ókkol asé dé héçe bútore 465 zon foijjonto moot óiye de héçe bútore 12 zon foijjonto Rohingyar gura gura fuain ókkol moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot mazé insaniyotor hókor dái Fortify Rights or torfottún UNHCR ot edde oinno oinno organization ókkol dhoóñr dhoóñr ziín asé híinot beca beci riport ókkol goríyone zadde Rohingya ókkol endilla mori zat goi de óite gile ar hítarar uore honó diyan ókkol no dódde óite gile Rohingyar zati ba furai zaiboi de híyanor fúañti ar Rohingyar gura gura fuain ókkol beca beci moot ódde hás gorí ze bosórot niki Rohingyar gura fuain ókkol eskulot za foitto de ar hítarattún beca beci fonná ókkol edde elóm ókkol cíkibar thaimot mazé zodi cíndilla ziyólot mazé moot ódde óite gile Rohingya iínor hon hálot óibo de ennán Fortify Rights or torfottún UNHCR ot edde dhoóñr dhoóñr organization IOM ot aró oinno oinno organization ot ekonor thaimot beca beci Fortify Rights or torfottún riport goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar hás gorí GRF USA r president or torfottún ó Rohingya ókkol ziín niki 465 zon foijjonto Malaysiar zominor detention center ot mazé moot óiye de Rohingya ókkol asé híinor torfottún beca beci perecani zahér gorí zadde híyanolla buli hélla GRF USA r president or torfottún ó ekonor thaimot Malaysiar hókumot zibá niki Prime Minister Mister Anwar Ibrahim asé Rohingya iínoré zoldittú zoldi hélla hóñc gorí di zaibolla ar hítarar ziyólor mamalaré homai di zaibolla buli GRF USA r organization or president or torfottún hélla Malaysiar Prime Minister Mister Anwar Ibrahimoré beca beci request ókkol goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar hás gorí ziín niki Rohingya ókkol hélla Malaysiar detention center ot moot ódde asé híinor family r baf ma ókkolor torfottún edde Rohingyar murubbi ókkolor torfottún ó beca beci perecani zahér goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysia riport. Myanmar Arakan state or bútore Mongdo cóorot mazé gelde háliya óiti yar ageyó beca beci Rohingya ókkolor torfottún fottek family ttún 5000 edde 10,000 ziín niki Mog hátiyar dóijje de dái terrorist hé Arakan Army edde ar zibá niki ULA, United League of Arakan asé híbar torfottún fottek Rohingyar family ttún 5000 edde 10,000 fottek mace Rohingyar torfottún héndilla zibá niki ULA edde AA itaráre fottek mace fánolla thiañ diya foribó buli hoiyóne Mog hátiyar dóijje de dái terrorist hé Arakan Army edde ar zibá niki United League of Arakan, ULA r torfottún announce goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot ziín niki Mongdo cóoror bútore Rohingya ókkol asé híinor torfottún GRF USA r organization or zibá niki media team asé híbare beca beci Mongdo cóoror bútottún perecani zahér goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar zibá niki hélla ítarattún uggúa uggúa deputy area commander asé, zibá niki Ayas asé, híbar torfottún ekonor thaimot mazé Rohingyar fottek family ttún thiañ foicá zomaiyóne Rohingya ókkolor torfottún fottek family ttún loiyóne ziín niki ULA r commander edde ar AA zibá niki terrorist hé Arakan Army asé híbar commander oré thiañ iín gosái diya foribó hoiyóne Mog hátiyar dóijje de dái terrorist hé Arakan Army edde ar ULA, United League of Arakan zibá niki commander asé híbar torfottún hélla force goríyone thiañ foicá lor buliyó Mongdo Daily News riport mutafek zana giyé. Yián óilde Mongdo riport. GRF USA r Daily News ore sóiya ar fúnoiyaré dilor bútottún cúkuriya. Aró ei video uare like, comment, share gorí diyóre ar channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne face tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.